这里 Jimmy， 哦，这里快 bad 啊，干嘛 rock 啊？这里，给俺会嘛个vai so ngau po 这 se. 里快 so Wala what bang of rock. 个？这里来了个 full 干嘛 rock 这里了 so another Hobbs one. and Shaw。 Habs and shot. 这里 I can't wait to watch Wala that bang movie。 rock liu so. 这里像 Okay. 看那个两个呀， Kasi 干嘛 nga. rock 这里？ Ki nga ka linga 这 fa 里 ngo 呀 nga 啦， rock. 见啊 Wala 富 ba? 啊都个零啊。 Ah, 这里表妹快点下个 full 干 Oh 嘛 nga rock 这 haka. 里？ Tali. Mang ko ulo da ka linga Ah. fa nga haka le. Ra foi da ka nga furious. Ah, mang ko ulo. Fakka mo Tali. mimi. Cái phải full Kalau干 kali 嘛 lo rock kama man？ tali. Wala ba nga 来 rock. 呀，干嘛 rock？ Wala ba? phải full干 Wala ba 嘛？ nga tali. 这里 Koi ，is casino Samoan rock.干嘛 Mafai. ？We gotta Wala ba support nga the rock。 Ah, 这里， Wala nga say 有 may 幾 lo 個 lips 病啊？ ay. 你數， Wala ba? Hey! Wala ba nga rock? 誒，老婆， O ko follow mo may. full 干嘛 rock？ Wala ba nga business ay singa ulpo? 你是咩 rock 嘅廢 Okay. 嘅？ Oh, ka fa lilio ko ah. Pa kalio ko.